First Kings chapter 17. We read from this 1 to verse 7. Wathi uEliya waseTishbi wasezindwendweni zaseGiliyadi u-Ahabi ehleli nje uYehova uThixo wako-Israyeli endimi phambi kwakhe, akuyi kuba kubekho mbethe namvula le mihla le minyaka kungengalo ilizwi lam. Verse 2. Lafika ilizwi likaYehova kuye lisithi, hamba umke apha ubheke empumalanga uzimele emlanjeni weGeriti okhangelene neJordani. Uthi usele khona emlanjeni apho ndiwabuyisele umthetho amahlulu ukuba akuxhase khona. Verse 5. Wahamba ke wenza ngokwelizwi likaYehova, waya wahlala emlanjaneni weGeriti okhangelene neYordani. Amahlungulu ke amzisela isonka nenyama kusasa, isonka nenyama ngokuhlwa, sela emlanjaneni apho. Kuthe kwahamba ixesha watsha umlanjana ngokuba bekungekho mvula ezweni. Isibayisile lokufunda kwelizwi layo. Amen. Manje usibanda kaThixo libuyihleke igama laSikristu mfundisi. Amen. Amen. God is good All the time. and all the time. All the time. All the way. God is excellent. uThixo wethu ulungile. It is nice to be here. Kumnandi bala. It's nice to be here. Niyayazi lona. I have never seen a church that sings like you. Amen. Come with me. I have never. Ndidlawoni bukela niyayazi lona. Ndiqonde ndibawela uba le ndlela uculwa ngayo apha ndiqonde uba ndibawela uba phaa. Bethuna nalicula kamnandi. Phambi singene ke kweli lizwi nam ndifuna uzifundisa.
Yeah. And I remember the statement from the night. Remember why? Back in Australia. And she consulted God many times. And the word of God said, go. Ndiphayela lelo lizwi. Njebanje ngida. Kodwa ke masingene evesi. Masingene evesi. We will not allow the devil to heal us. Sidibana ke nelibali. uSirayeli unekumkani engu-Ahabi. U-Ahabi waziyeka zonke iintombi zakwaSirayeli. Wawulanda intombi yangaphandle egama layo linguJezebeli. Yathi lakwakaka ithabatha uJezebeli yamenza umka. Ufika uJezebeli kwaSirayeli wathi valani lomgodi. Yamazi yayifaka ikhazi inkonzo. Yathi ukala namhlanje kuzokhonzwa oThixo basekhaya. Yathi ukala namhlanje sizawukhonza oThixo belaka. Yathi lamazi masivale inkonzo phakathi koThixo bakaJezebeli. WakukuThixo ebabekholela ukucontrol iweather, ucontrola ne-fertility. Ebesithi umuntu bakanamntana kukhangele omnye osele mithi ayobekwa kwesasipondo sika-Ashere. Athi ugqiba lowo ungamithiyo athathe imela aqale apha esuswini phezulu ayihlise ezantsi. Sithi noba sitithatha isibeleko ukholelwa okokuba uzawuba nabantwana. For this God they believed was a God of fertility. Wow. And they also believed that this God controls weather. Ubuyathanda uzawunetha, ubakathandi akuzunetha. IBhayibhile ifika apho njalo. Ithi iBhayibhile without any appointment sibona ngo-Eliya seleme phambi koHabi. Yamale kwekwe isithi ndithi kuHabi uqala namhlanje akho mvula izawunetha utsho Yehova. Yeah. Ithi iBhayibhile ugqiba weshaka u-Eliya bamazi uyowutshona phi. Njengoba abantwana bakaThixo weshaka u-Eliya abamazi nokuthi uyowutshona phi. Ukhangela apho uJezebeli uyabuza ngubani le ndoda ingena kwaSirayeli isithi akuzowunetha mvula. SinoThixo who controls the rain. Who is this man that has audacity to walk in your throne and says, who are come from Israel, who are the Lord? I don't know the way. Uza noma uhlala pho Eliya. Wabheka endlini yakhe. Afika uEliya akekho. Ubhala umvaleli wethu uthi uEliya yena washiyeka ephulaphula ilizwi likaThixo elithi makayowuhlala umlanjana eKeriti alinde khona angaguduki. Keriti was a small brook. Mhlena bathalika
eligama lithi Kerithi lithatha cut off. Sihlela bathandeka ethathiwe lo mfo and he was cut off from God's people. Ubhalubhalelo wethu uthi bathandekayo with this command, with this command, with this command, God withdrew his prophet from his land and people and isolated him from his word and blessings. It's a Bible, wathatha umntana wakhe wam-isolate. Isenokwenzeka. The reason why izinto zakho zingahambi kakuhle yinto usesesikhulile. Problem kaThixo nawe into uyabathanda abantu abaninzi. Until you are isolated and be alone with God, mhlawumbi izinto zakho zingawuka. Hallelujah, church. Amen. Uyabona uThixo ayisiya kukhulu wakhe. Leza wona ngokugqibela. Uyofika ekhaya. Oke wathi lokho. Phamba lojonga lo Esau. Ngicela madoda nefamily yami yonke. Ngike kuwele ngaphesheya. Ungishiye ngasemva. I want to speak with God. Ngifuna ukuthetha noThixo. Ngoba ngamka apha ngikhathe umkhulu wami. Therefore I cannot come back. Ngingakhange qala ngiliconcile noThixo. Ithi iBhayibhile bathandekayo yashiyeka le nkwenkwe yodwa. Kanti ngenkathi ishiyeka yodwa bathandekayo yathandaza yathi yalala. Nihlala abantwana bakaThixo. Ngenkathi ilala ibethatheni indoda engayaziyo kanti isisithunywa sezulu uYesu Kristu in the form of an angel waza kuye kayafika kuye bathandekayo uthi hayi fandini intoni yenzileyo wawa and rested with an angel. My God, ngoku andisami nendoda ndilwa noThixo buqu. And started to hold on. Wayeka kulo wabambelele. Ndihlela abantu ngathi ngokuyiqonda uba ngoku ubambene noThixo. Ithi iBhayibhile abantwana bakaThixo uthe ubambana noThixo elo mfo wathi kayethethe andizogeka until you bless me. We need people who will hold on to God until God blesses them. The reason why izinto zakho zingahambi kahle, it is because uyadinwa kukunyamezela. Utela kabi bethu. And Elijah was alone with God. Ubhalubhalelo wethu ke uthi uThixo wathumela amahlungulu okokuba axhase u-Eliya. Now listen to this. Ravens are not clean birds. Nyama bakaThixo. Kodwa uThixo wathi Elijah, I will sustain you with the ravens. They will bring you fresh meat and fresh bread every morning and evening. What you think of? This is that's called right. They will bring you fresh meat and fresh bread. Not walking to a kind of it's not such as a right to your team. But they will bring you fresh meat and fresh bread. Hey. Not one local. Abanye babo siyazazi izimoko zabo. But uThixo that will bring you fresh meat and fresh bread. Ukhona kuqoqa. Ukhanye uloba. Wazokuhlisa. Every time
iphathele ukuthi ingayintombi le ndoda mhlawumbe wayemukisa nale bazayitya afike fresh ngoba i-ravens were commanded by God. What we don't understand about ravens, they are now commanded by God. Yes. Mhlawumbe besidla kuzimela kule ndawo kodwa bathatheka ndifuna ukuthi kuwe xa ime kule ndawo ikhonyantwe nguThixo ilumkele into ithethayo kapha kwayo ngoba ime ngecommand kaThixo. Ithetha kakhulu chawo. Uthetha ngokuya kahle. Uthetha ngabantwana bakaThixo. Mhlawumbe ukudlala isihloko sami sithi stay here. Hlala apha kule ndawo ibonakala ingathi ayicacanga. Ithi iBhayibhile wathi uThixo, I will send ravens to give you provision there at Kerith. Now listen to this, ndifuna ujika. iKerith, it was umlambo kubantu baseBhayibhile bazawuyazi into ekuthiwa yiGebhel. Nihle nabathandeka. Iba namanzi akhakhamba yangacacanga. But what Thixo, I will sustain you. Kule ndawo ibonakala ingathi namanzi akhakhanga. But kule ndawo inamanzi akhakhanga. Uthi u-Elijah ijongene neJordan. In other words, the water ebonakala ingathi ayicacanga eKerith is supplying the fullness of Jordan. Athandekayo, yabona madukulo, yabonakala ingathi ayicacanga. But it is this church that supplies Jordan. Yabona khona abanye amabandla othi xa wajongile uyabona ebhetere kuneli lase-Orlando South. And I want to tell you something. This church is supporting Jordan. Selizele nje iYordani izele ngenxa yeKerith. Nihlala bathandeka. So zenza ifavor uhlala eKerith ngoba iprovision iseKerith. Iprovision iphi? IseKerith. Wathi uThixo uzakusistela kundawo ibonakala ngathi ayicacanga. Uzakunika amandla kuyo yiyo ezakusustina. Nihle nabantwana bakaThixo izakusustina khona iKerith izamkhonza kaThixo. Izamkhonza kaThixo namabinzana mani ndinamatswele kusuka nawo. Nihle nabantwana bakaThixo andinawujika angazi wamphuma njani kodwa phembayi siba namatswele. Amatswele ke ngamabinzana kubane ndofunda. You have to stay there. Befuneke after lapho kwethu. Nihlala abantwana bathixo. Befuneke ngokufuka uphoma umdlo zakusebenzisa. Befuneke balomfathini. Apho. Ngalixesha ehleli ke apho. Ithi iBhayibhile abantwana bakaThixo. Watcha. Ukhangela uJezebeli. Ngenxa yento ayithethe eBhotwe. But uJezebeli will never look for him in the book of Kerith. The book of Kerith ibonakala ingathi indawo engacacanga. You did not get that. Yabona uThixo uyakwazi ukwenza ugqole ungabonakali kwiintshaba zakho. Nihlala bathandeka. Kanti ngoba ugqola kwakho ukufika kwi-potential enemies zakho. Uzawuthi nakuThixo uvuthe uthi bhutshu aku-expose uThixo. Mfana nendawo manje. Ngexesha umkhangela uJezebeli umkhangela kwindawo ezibhetele. But uThixo yena wamgcina kule ndawo ibonakala
wahlala khona umfuku lomlanjani emane iphathe ukutya zezindaba zicaca precious manje siphathe ukutya chawo ezindaka ithi bandile elokishini uyalanjwa ngoba imvula ayikho wathi umntwana kaThixo is sustained kwindawo ebonakalayo. While the world is going hungry, Elijah was sustained by God. Kwindawo ebonakalayo kaThixo uThixo uza kusustain kule ndawo ebonakalayo kaThixo. Sustainability. Now we need to be very clear. One should know. Let us show you. Each of them is close by. Yeah. Now, what plan number up? But Jordan remained full. So he was standing between Ubeke Jordan and Zele. Okana pula puli sukatito. Anytime we are mahayake. Nyamana mataneka. So wakana na Lord to can I go where there is full of water? Nikana mataneka. Okana nikana land kuba utipa tema nikala. Nikana mataneka. Ubaru baru to wood. If you have gone anywhere, if you have gone anywhere, you will start to die. God had up good people to bring Elijah. Provision has been commanded. Whether there is water, but provision has been directed. Elijah, why don't one of man's up better Jordan? Sasses of figure ravens and head. Singers like Sonka. Singers of people must go to get. See the appointment are late. See people so that is Sonka. And that's where we are. Wow, provision was made to tell you. It was continued. See, food is spiritual insight. Uthi xa ufuna ukuphucuka wenze intando yakho uyokonsult uThixo inkosi ufuna ngenze uthi xa ungubile mabona nomsafa ukhangela imandla elingathi yibhetele inekile provisions are directed. Hey, mabezi. Amela. Salapi. Orlando South. If you had gone anywhere, he would have starved to death. God had ordered provisions for Elijah. But he had ordered them to deliver him. But let it take spiritual insight. Without spiritual insight, you will fail. Let me give you another one.
Pakamuthixo uthi Abraham, take your son. And what your only son. Akanyazi uyazi ngephi indaba ekufuneka bingelele kuyo. Njengoba nje ahambe desert uAbraham unomvandedwa oba inoba ngephi le ndaba funeke ndibingelele kuyo. I'm going somewhere. Ngeke sihamba emanebona indaba ezinhle mhlala bathandekayo athi ayijoga ngoba akayisibonda wani aphinda pheke ngapha lomfo ehamba namadoda ahamba nawo noma esime kunye nomisakhe athi xa efika kule ndaba afike ngeyiyo mhlala bathandekayo. Provision has been made to the right one. Now listen to this. Go and read. When he stood in front of the mountain Horeb, something in him said, this is the right one. You are not getting this. Come with me with this one. Iti Bible siyazi bani ezamhlaba unyana wakhe. Iti Bible wathi no musumsindu unyana. Here is the ram. Bathandekayo, the ram was provided at the top of Horeb. Had he chose another mountain, he would have missed the provision. You will never understand until you have spiritual insight. Spiritual insight. Why is I'm such a successful. Yes. This is the only way for salvation. But this will be the only way for salvation. God made provision. Clean the ark. Watu ubani ufuna usindiswa makangene nqanawe. Ithi iBhayibheli akwangena nomntomnye banyanzela kwiprovision uthi babeyenzela abantu afike ngokathumela isithunywa sakhe ziyolanda izilwanyana ngambini zizongena enqanaweni zishiya abantu abanangqondo ngaphandle engasindiswanga for they lack spiritual insight. Help us, O Lord. Provision has been made and carried. If we had gone anywhere, he would have missed the provision. Ebeza uphulukana nomhlinzeko. Umhlelo abantwana bakathini wahlala nomfo egilite sele kungekho manzi. Ngihamba nabantwana bakathini wahlala encane njalo. Yona iprovision yokuthi imali ifike. Amane fika uBrito ngeyiphenyenzi inyama. Good dog. Africa is successful. Africa is not This is a bias. Hey. Yeah.
Now listen to this. We panic for nothing. Si panic and God. Why is Jose si panic and mention? Listen to this, my brother. God went to the hometown of Jezebel. Somebody wafika pa umtoko na mfollowers. But followers, there is someone that is coming. Please take care of him. Now read the verse carefully. Then God went to Elijah on my way. What is Elijah? Pagama! Ngoba ndimlungisile umhlolokazi. Uza kuhoya emfefati. Nihlala bathandeka. Ngikhankasha lo mfo ephakama apha ulungiselela kwalakala selulungisiwe nguThixo. Sikhonza uThixo bathandekayo bathi xa sidilinga he's busy somewhere. He's not silent because he just wants to be silent, but he's silent because he's fixing something for you. You know why when we are begging? You're so impatient. Because they are in the full silence. And they don't full silence. It's only that we come silence. What is me, no circle? Or as quality to host that employment. Go at the day of man and silence. But you can tell him more to win because your mind is still immature. The day of Nika Lobo, I never have again. Can you get the second again? No, no, you are not ready for the blessing. I know. In his providences, he knows that you are not ready. Oh. Out of his way, he prepared a widow. What can you see in the house? Yeah. Now listen to this. The full year, come on. Girl can share and we send them in. If you go in there, mama, in the conversation, try to see to the go to cheap. You see this sticks that we call it. So there's enough in the room. And a small portion of oil, and a small portion of just make a small olanyana elamu kana msike sife
But ngexesha befaka inyawo amanzi awakavuleki afuneka bangene amanzi abe lapha esinqeni kwanyanzeleka ngoku ngexesha amanzi asesinqeni bathambekayo abantwana bagqunywe ngamanzi nihlala abantwana bakaThixo bafuneka baphakamise abantwana babo baphakamise neegusha zabo amanzi ayenyuka intshikelelo ikaveli. But the Bible says when the water was about to the neck, the water started to happen. And God departed the waters. Amen. Ozuthi komanzi uwavula sele bengenile. Uvule amanzi. They walked. Let me tell you something. When you obey God, God will allow you to walk in places that no one has walked before. God will allow you to be among the people who have never thought about the you chose to start with Him. The problem there to the culture, we start with ourselves. It is all about to be and to be alone. That is why this is not said to sing and take. It is because she cannot get. So it was and that's what yes. Start with me. With him. Now listen to this. Remember the computers are about. And that's a requirement. If we have no assignment. Okay. At this point, ungene umoya kaThixo. Kwanyanzeleka balomama angcili gugu sikaThixo. Angayibona into ngohlobo ebeyibona ngalo before. Ayibona ngegogo zomoya. Ithi iBhayibhile uthe uzibona ngegogo zomoya. Kwanyanzeleka bathandekayo xa yabhaka aziplate kumprofeti washiyeka nomntwana bejogile bengena nix. The vessel was empty. The oil was empty. Because ebenzele umuntu kaThixo bashika bambukela isitya phambi kwakhe. And when they had finished, I forgot to appear. How do you begin to go to the pit you left empty? You can only go because faith is in doing it. We are not telling about Paka. We are being, we are Kanyel, our lady Tata prophetic channel now. But it's the Bible about Tadegano. I figure out Mama was a Tarafatu. I can figure out the Zen. Who figure about the same person she left yesterday. Ciao. The reason why you are not giving
full salary. I will transfer most good one. Remember what I'm saying? You pay money to your young guy. I'm better than 50,000. For money, all the food was in the fish. You must give you portions. God will stand in risk. The one was not going to I'm so sorry. How does it take nothing of a pair? What a good king shall a monkey who sounds like a monkey who will kill you. Baba selfish. I think Baba said, because the blessings were given in portions. Sure. If you believe today with men, you must have faith that tomorrow you will get it. Never doesn't take off. You are that same call. You will never think it's a so hard. That's one a full portion of faith. But your faith will be full by then. Hey! Favor with Elijah. Shortly, she will meet God of Elijah. And the Bible says, Wafa unyana wake. I think what we can do on both the question. If the woman started if you have lost a son, especially your only son, all your possible assets will be given to the government. So, ukuputa na dunyana, kukuswelekela into yonke. Ngoba lo mntwana ebelidwa abe kwi-agent ile, abe kwi-asset isikayise, mhlawumbe usweleke emphazulu. So, ukuswelekela ngunyana, bekuthatha uba she forfeits everything she owns. Now the Bible says, Elijah, now listen to this. Sometimes God allows the brook to be dried because we are guilty of trusting the brook. Trust God, you've trusted your employment more than God.
ndithini Qhubeke. njeke ndiyeke uza kuJobi uza kuxelela uJobi also my group yakhe yamangulu ithi ngexesha ngimile ndithandazela abantwana bam my dear ithi iBhayibhile bathandekayo my brook in a moment kwangena umuntu esithi msheke mnandedwa oba ndizokuxelela abantwana bakho batshabalale bonke usheke mnandedwa imfuyo yakho yonke ifile ntlango ngayibona le ndoda zonke izinto zayo ziphela phambi kwamehlo akhe. Sometimes God allows the book to be dried up. Allows the book to be dried up. You have trusted the book more than you are trusting God. He has made provision. He has made provision. Uthi namhlanje hlala phesafu. Siyabasho hlala apha ngoba khona ifunayo eJordan. Amandla akho asekeriti. Hlala kule ndawo ingabo ibonakala ingathi ayicacanga. Hlala kule ndawo ibonakala ingathi ayinamandla xa ujonge ezinye but uThixo provision has been made at Kerith. Oh, nyamezela. Yaye ngeke spiritual journey. Let it dry up. There is something that you know and that's what I'm eating. The child of the ghost. Let it dry up. Go child and find the glasses of times. Let it dry up. Lord, I want you and only you. Look, said I was Nancy. And the two was young, the one that was better. Can you check out the provision has been made here? But with your choice and find the glasses of times. Stay on the room. Thixo ningenyawo uthi Thixo phakathi kwemeko zonke sifuna ukusolela kuwe Thixo ngani bandla lakho Thixo ngithi ukukimila kanjani Thixo esiphazamisayo bona Thixo ubonakala kufanelekile mayome Thixo ukuze sikwazi ukusolela kuwe ngakhona maxesha amaninzi Thixo uthi umntwana wakho sithemba
imisebenzi themba ibilanjani sekuthemba umsocela wena as a provider, as a source yobomi bethu umsocela. Sizakuwe ke Thixo ngelithuba sizinikela kuwe Thixo. Awethu amandla Thixo asinako umsocela ukuhamba kule ndlela. Ungakocela wena Thixo ngelithuba ukuthi umsocela usipame ngesandla sihambe nawe endleleni. Suvuma Thixo sisuke kuwe. Suvuma Thixo sishiwe nguwe umsocela. Banathi ke Thixo ngelithuba benomntana wakho ke Thixo uthetha ngaye. Msikele ke Thixo umnika amava okwazi besifuna ngakumbi nangakumbi umsocela. Ube nebandla lakho ke Thixo. Ulisikele umsocela kuzo zonke challenges esijongene nazo umsocela as a church umsocela, as families and also as individuals umsocela. Siyele ubume bethu ukubona umsocela ngelithuba. Lo mthandazo nomqondo wami uJona phakathi. Amen.